Астана халықаралық қаржы орталығы, Атамекен Бизнес Ченел және Блумберг компаниясы Нью-Йорк қаласында үш жақты келісімге қол қойды. Осы құжаттың негізінде Атамекен Бизнес Ченел Астана халықаралық қаржы орталығының ресми ақпараттық серіктесі атанып отыр. Келісім шарттың мерзімі 2 жыл және оны әрі қарай созуға болады. Мұндай жаңалықты Атамекен Бизнес Ченелдің бас директоры Юлия Синчук әлеуметтік желідегі жеке парақшасында жариялады. Bloomberg Media, in a partnership with the AAFC and with the ABC channel, Atamekan Business Channel. Bloomberg пен Atamekan Business Channel-дың әріптестігі елдегі бизнес қауымдастыққа әлемде болып жатқан қаржы жаңалықтарын дер кезінде естіртуге мүмкіндік береді. Ол біздің елге қаражат тартуға жол ашады. Біз осы мүмкіндік арқылы жетекші өңірлік қаржы хабы мәртебесін ала аламыз.